All right, if you are able to stand up, clap your hands, sing along, or hum along, you know, be rejoice in the presence of God. Amen. Baaix meih, yie mbuo baaix meih. Ceng meih, yie mbuo ceng meih. Maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Nernh jiex, Ziouv ganh nernh jiex. Hengx jiex, Ziouv ganh hengx jiex. Weic en yaac hengx Ziouv hingh jiex nzengc. Ziouv nyei mengh, o ceng Ziouv nyei mengh. Ceng yie ceng Yesu nyei mengh. Cing-nzengc Hungh, o ceng Cing-nzengc Hungh. Mbuo yietc zungv longc qaqv baaux nzung ceng Ziouv. Hnyouv ndaauv, Ziouv gengh hnyouv ndaauv. Hnyouv jauv, Ziouv gengh hnyouv jauv. Gauh ndaauv dongh ndaauv, gauh jangx dongh koiv. Ziouv nyei mengh, o ceng Ziouv nyei mengh. Ceng yie ceng Yesu nyei mengh. Cing-nzengc Hungh, o ceng Cing-nzengc Hungh. Mbuo yietc zungv longc qaqv baaux nzung ceng Ziouv. Aengx baaux nzung wuov, verse 3 oc. Hnyouv ndaauv, Ziouv gengh hnyouv ndaauv. Hnyouv jauv, Ziouv gengh hnyouv jauv. Gauh ndaauv dongh ndaauv, gauh jangx dongh koiv. Ziouv nyei mengh, o ceng Ziouv nyei mengh. Ceng yie ceng Yesu nyei mengh. Cing-nzengc Hungh, o ceng Cing-nzengc Hungh. Mbuo yietc zungv longc qaqv baaux nzung ceng Ziouv. Ziouv nyei mengh, o ceng Ziouv nyei mengh. Ceng yie ceng Yesu nyei mengh. Cing-nzengc Hungh, o ceng Cing-nzengc Hungh. Mbuo yietc zungv longc qaqv baaux nzung ceng Ziouv. Ceng Ziouv. Ceng Ziouv. Ceng Ziouv. Here we go. Ceng Ziouv. Come on. One more time. Ceng Ziouv. Hallelujah. Hallelujah. Yie mbuo ceng meih, yie mbuo Tin-Hungh. Hallelujah. Meih jiex wuov dauh duqv yiem meih nyei nza'hmien za'gengh ndongc yiem tin-dorngh. Hallelujah. Yiem meih nza'hmien haiz hnyouv gengh jiex, hnyouv gauh, haaix nyungc yaac maiv zuqc nzauh, hnyouv kungx oix baaux jienv Ziouv. Yesu nzaaux kouv hnangv nor. Buangh zuqc haaix nyungc yie yaac zorqv fungx nzengc bun meih. Ziouv ganh tengx yie biouv sux bun yie duqv bungx goiv duqv njien-youh. Yie cingx sung buoz faaux baaux nzung ceng meih, weic yie a'hneiv Ziouv meih bun yie duqv longx. Meih zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, meih zoux bun yie, bun yie haih duqv njien-youh. Yiem meih nza'hmien za'gengh se ziepc tin-dorngh, hnangv jangx lungh liemh zeih ndorm mba'hnoi cuotv daaih ziux-ziux. Haaix zanc hnamv taux yaac haih a'hneiv wuov baac nziux, weic duqv yiem meih nza'hmien za'gengh se zien njien-youh orn-lorqc. Aengx baaux nzunc bridge oc. Yie cingx sung buoz faaux baaux nzung ceng meih, weic yie a'hneiv Ziouv meih bun yie duqv longx. Meih zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, meih zoux nyei yie bun yie haih duqv njien-youh. Yiem meih nza'hmien za'gengh se zien tin-dorngh, hnangv jangx lungh liemh zeih ndorm mba'hnoi cuotv daaih ziux-ziux. Haaix zanc hnamv taux yaac haih a'hneiv wuov baac nziux, weic duqv yiem meih nza'hmien za'gengh se zien njien-youh orn-lorqc. Haleluyaa! Give God a hand by someone. Ih hnoi nyei Ging-Sou houc dauh gorngv zunc lorz. Tin-Hungh da'yietv ninh oix bun mbuo zunc lorz taux mv gaengh sienx nyei mienh oc. Mbuo gaengh sienx nyei, wuov zanc mbuo gaengh sienx, Tin-Hungh bun ninh nyei bou daaih zunc lorz mbuo, dorh ninh nyei doz daaih zunh bun mbuo muangx. Jiex gorngv taux dien, nduov yie mbuo nyei gouv nyei caux nyei fu'jueiv, yie mbuo mingh batc mbiauz wuov zanc jiez gorn dorh James nqa'haav dorh faix wuov deix liemh nduov gift, yie mbuo mingh nyei ziangh hoc naaic, dorh James nyei ziangh hoc naaic, nduov maaih nzunc nor lungh duih jienv mbiungc nyei, lungh duih nziouv hitv naaic buatc jienv maaih deix nyutc nyei nor, mv baac mingh mbatc nor, mingh gau taux wuov mbatc dangh liuz lungh duih mbiungc daaih, liuz mv maaih nduov faanx yaac mv maaih mbiungc lui orqc. Liuz naaiv yie dorh jienv nduov dapv la'fapv nyei mbuoqc jieqv, laaix gorngv dorh mingh duqv dapv mbiauz nyungc wuov. Liuz dorh jienv mingh taux wuov liuz mbiungc njiec, mv maaih faanx, mv maaih mbiungc lui liuz, zorqv naaic japv tong daaih, beqv tong daaih bun ninh cunx jienv, yie yaac cunx jienv zoux yie mbuo nyei mbiungc lui orqc. Liuz mienh jiex mingh jiex daaih mangc gorngv, ov, deix i dorn diex naaic funny nyei nor. Nduov, nqa'haav yie caux nyei dorn-faix yie mbuo mingh mbatc nduov mingh jiex Monroe nor, wuov norm mungv wuov, mingh ziangh hnoi nyei mingh gau, mbatc duqv yietc nyungc. Mv baac maaih yietc nyungc zoux bun yie mbuo a'hneiv se dongh naaiv mingh mbatc mbiauz ziangh hoc naaiv orqc, yie mbuo duqv nduov dorn-diex doic gorngv waac lo haaix, jiu tong lo haaix, duqv nduov yie maaih ziangh hoc njaaux taux ninh mbuo gorngv taux haaix nyungc horpc zoux, haaix nyungc mv horpc zoux lo haaix, ninh mbuo hlo daaih zuqc hnangv haaix nor ziangh ninh mbuo maengc lo haaix deix jauv naaiv. Nduov zoux bun yie mbuo nyei, mbuo mienh waac hiuv duqv nor gorngv orqc, Janx-Meigaa waac gorngv relationship, mbuo mienh waac duqv gorngv nziex dorn-diex doic nyei hnamv cien zuoqc doic nyei jauv orqc. Nduov zoux bun naaic norm dorngx naaic ninh wuonv faaux henv faaux. Nduov Maaih ziex dorh mienh yiem naaiv lungh ndiev naaiv oc, dorn-diex doic mv gorngv waac. Dorn-diex doic nduov, die naaic haaix zanc yaac, die naaic haaix zanc yaac hemx jienv mbuo nyei fu'jueiv yiem hnangv. Zoux longx nyei ziangh hoc, maaih longx nyei ziangh hoc, mv haiz haaix nyungc sekv-sekv wuov, dangh dorngc dien nyungc nor daaih, ndau nqaeqv nqaeqv nyei nduov, mborqv mienh la'haaix zoux nyungc zoux nyungc oc. Liuz nor, yie duqv maaih norm qangx caux ninh mbuo jiex mingh jiex daaih, mbatc mbiauz lorh haaix zoux nyungc zoux nyungc, se zoux bun yie mbuo norm norm cien norm hnamv, ngaengc faaux henv faaux. Nduov, yie mbuo mingh nyei ziangh hoc naaic, nzengc-nzengc jiex daaih ziangh hoc naaic, da'faanh yie gorngv taux mbatc mbiauz nor mingh maaiz ga'naaiv naaic, nduov, deix fu'jueiv naaic ninh mbuo buatc haaix nyungc diux fai haaix nyungc ga'naaiv, diuh gaan fai, nduov, gaeng fai haaix nyungc baac buatc mangc daaih, nduov, mbiauz nyanc, haih zorqv duqv mbiauz, haih mbatc duqv mbiauz nor, gunv jaaix baac nduov maaiz oc. Nduov, Tin-Hungh oix mbuo zunc lorz gaengh sienx nyei mienh hnangv nor, hnangv mingh lorz mbiauz nor, siev duqv nyungc wuov, mbuo siev duqv zinh, siev duqv nyaanh, siev duqv ziangh hoc, siev duqv qaqv oc. Nduov, haiz a'hneiv, haaix zanc haiz gorngv taux mbatc mbiauz, haiz hnyouv a'hneiv, o, naaiv duqv mingh mbatc mbiauz, dangh duqv caux mbiauz borngz jaax, duqv ken mbiauz haiz aqv oc. Tin-Hungh oix bun mbuo maaih mv diuc hnyouv mingh lorz gaengh sienx nyei mienh, mbuo maaih mv diuc hnyouv, nduov, siev duqv ziangh hoc, siev duqv qaqv, siev duqv zinh nyaanh, a'hneiv gorngv, o, mbuo duqv caux gaengh sienx nyei mienh jiez gorn jiu tong aqv. Hnangv mbatc mbiauz nor, jiez gorn naaic nduov, ninh mbuo, mbuo gorngv bun ninh mbuo haiz naaic oc, maaih deix nduov, hnangv wuov mbuo zoi diuc nor, zoi diuc mingh, ninh daaih mangc mangc ninh biaux mingh, ninh nyanc wuov. Ok, mbuo aengx zoi nzunc oc. Deix ninh yietv nyanc jienv liuz, mbuo ziouc zeiz gorngv mbiauz naaic yietv nyanc jienv, gorngv mbiauz dorn ninh mbuo zoux siepv nyei mv baac domh mbiauz naaic maiv zeiz. Yietv nyanc jienv liuz, yietv kuangx jienv liuz ziouc longc nzengc qaqv nduov, ken taux, ken daaih ninh taux ndau aqv, ziouc duqv nyungc. Mv zeiz hnangv naaic oc. Domh mbiauz naaic meih longc meih ken nduov ninh borngz nyei coc meih zuqc bungx ninh mingh, dangh ninh kuonx daaih meih cingx daaih haih ken daaih hnangv. Bungx deix ken deix, bungx deix ken deix, gunv zoux gunv fatv, gunv zoux gunv fatv, cingx daaih duqv zeiv, aamen. Mbuo mingh mbatc mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo mingh lorz mienh, gaengh sienx nyei mienh daaih sienx Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Jiez gorn mbuo gorngv naaic ninh mbuo mv muangx oc, ninh mbuo buotv jienv kuotv biaux lo haaix, mv muangx meih gorngv. Mv baac mbuo haaix zanc yie maaih qangx mbuo gorngv diqv dien, haaix zanc maaih qangx mbuo gorngv diqv dien. Dinh hnoi zoux mingh zoux daaih, nduov ninh mbuo buangh zuqc sic fai buangh zuqc hnyouv naaic, ninh mbuo jangx taux mbuo nyei waac aqv. Liuz yie naaic mingh wuov douc mbuo gorngv naaic ninh mbuo muangx deix aqv oc. Liuz nzunc aeqv, da'faanh mbuo yie buatc ninh mbuo muangx nor, mbuo gorngv nor mbuo gorngv camv diqv dien. Aav dangh ninh mbuo yie mv oix muangx nor, mbuo ziouc dingh mi'aqv. Hnangv nor nyei wuov. Liuz wuov zoux mingh zoux daaih, zoux mingh zoux daaih, da'faanh mbuo mv dingh naaic, maaih norm hnoi ninh mbuo duqv njoux, aamen. Ninh gorngv nyungc zeiv bun mbuo muangx, ninh mbuo nyei muangx naaic, yie haaix zanc zuqc doqc bun ninh muangx, haaix zanc buatc haaix zanc zuqc doqc bun ninh muangx, mv daan naaic hnangv. Zoux gau jiex daaih duqv 2 hnyangx nyei dorngx beiv, yie nduov lamh lauh yaac i norm tipv buo norm tipv fungx norm video bun ninh mangc, gorngv taux sipv mienv nyei jauv, nduov sipv mienv ong guangc mienv dorh ninh mbuo nyei nduov mienh daan la'haaix, nduov domh dorngh mienv la'haaix, duqv mingh buov liuz lorz Tin-Hungh la'haaix oc. Bun ninh mangc gau liuz ninh gorngv, yie oix mangc aqv, duqv fungx daaih bun yie, yie sienx lorqc. Liuz yie ziouc dingh mingh. Naaic hnangv domh mbiauz nor, ken gorngv maiv jienv taux ndau ninh ziouc longc qaqv suqv-suqv nyei mingh mbuo daaih bungx guangc nyei wuov. Bungx, mv zeiz gorngv bungx nzengc, mv baac mbuo bungx hnaangx fong daaih bun ninh duqv duqv mingh duqv nyei wuov. Liuz nzunc aeqv, nduov nqa'haav lauh ninh benx kang baengc daaih liuz, ninh mbuo ganh zinh laengc koi hnyouv daaih zipv Tin-Hungh mingh ni. Aamen. Haa^le^lu^yaa. Yie sienx gorngv daan nyei ganh lorqc, maaih camv dauh nyei, mbuo maaih ziex dauh nyei, haaix zanc buatc ninh gorngv deix, gorngv deix lorqc haic fih hnangv nyei daaih juangc wuov norm diuh gaan longc, wuov diuh diuh gaan longc juangc jienv ken orqc. Nduov fih hnangv nyei, mbuo zuqc mingh zunc lorz gaengh sienx nyei mienh, Tin-Hungh oix mbuo. Liuz jiex mingh aqv, mbuo ganh nza'hmien buonc, gorqv-mienh ganh nyei nza'hmien buonc. Mbuo mangc dangh wuov Ging-Sou ndaangc maaih gorngv taux nduov, jiu-baang norm Matv^tai 18 zaang 12 mingh taux nduov 14 yiemc wuov. Ging-Sou nyei waac gorngv, mbuo mangc ganh jienv mingh oc. Ninh gorngv, meih mbuo hnangv haaix nor hnamv? Se gorngv maaih laanh mienh maaih 100 dauh ba'gi yungh, dingx laaih dauh, ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh maiv zeiz guangc jienv wuov deix 99 dauh yiem wuov mbong nyanc hniev, yiem wuov mbong nyanc hniev, aengx mingh lorz dingx laaih wuov dauh fai? Tin-Hungh bun mbuo buatc gorngv yiem yiemc Ging-Sou naaiv, nduov ninh Yietc dauh yaac mv oix bun zingc, yietc dauh mv oix bun dingx laaih, yietc dauh mv oix bun nduov zuqc mietc zuqc ndortv. Liuz ninh cingx daaih nduov fungx ninh nyei bou mingh lorz mingh zunc oc. Wuov zanc mbuo gaengh sienx nyei ziangh hoc ninh bun ninh nyei bou daaih lorz daaih zunc mbuo, zeiz nyei? Duqv jiex fai? Mbuo gaengh sienx ziouc mienh gorngv, gorngv taux nduov Tin-Hungh jauv mbuo oix muangx biaux lorz haic, duqv jiex fai? Mv baac ninh mbuo dingh zeiv, dauh taux liuz dauh taux, dauh taux liuz dauh taux, hmei dauh buangh hmei dauh buangh. Oc, gorngv mingh gorngv daaih gorngv gorngv gorngv, maaih norm hoc mbuo nyei hnyouv ziouc nqoi daaih mingh zuqc zipv Tin-Hungh oc. Liuz mbuo fih hnangv nyei, ih zanc Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv nor zoux nyungc gong, juangc jienv dongh hnyouv nyei norm jiu-baang gapv zunv hnangv yietc dauh mienh nor, mingh zoux nyungc gong lorz mienh daaih sienx. Hnangv nyei hnoi nor ti gorngv taux bieqc nduov dih hnyangx mingh, mbuo nduov maaih 24 norm meeting, mienh gox mienh maaih juqv norm, m'jangc dorn maaih juqv norm, m'sieqv dorn maaih juqv norm, mienh lunx mienh maaih juqv norm oc. Yietc zungv aeqv, benx 24 norm meeting. Dongh deix 24 norm meeting naaiv taux mbuo nyei buonc, da'faanh mbuo yietc laanh mienh dorh duqv yietc dauh mienh daaih caux mbuo nziaauc nor, buangv yietc hnyangx mbuo maaih nduov 120 dauh mienh fai nduov mienh daaih nziaauc mbuo 120 nzunc. Ndongc naaic camv. Yie sienx gorngv Tin-Hungh ndongc haaix yaac oix bun deix nduov sienx Tin-Hungh liuz daaih caux mbuo nduov benx guanh. Mv gunv gorngv mbuo zoux gau duqv dauh fai duqv yietc dauh yaac, mbuo duqv juangc jienv zoux, dorh hnangv wuov jiex gorngv taux ih zanc nyei dorn mbuo mingh biaux nor, mbuo juangc jienv gong zoux, ninh zoux bun mbuo laanh hiuv duqv laanh camv faaux, laanh haih nduov hnamv laanh camv faaux lorz haaix, zoux bun mbuo nyei dongh naaic cien naaic orqc, mbuo nyei hnamv doic nyei jauv naaic ninh wuonv faaux zeiz saah? Aamen. Jiex mingh gorngv taux nduov borqv jienv naaic aqv. Tin-Hungh oix mbuo zunc lorz zoux Ziouv nyei, zoux horpc Ziouv nyei jauv. Mbuo, yie doqc bun mbuo muangx oc, naaic yie zoux gau nduov dorngc deix mingh nduov hietv gorngv zuqc gauh lorqc. Nduov Ging-Sou nyei waac oc, Matv^taai 6 zaang 33 yiemc ninh gorngv, Gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Nduov, mbuo mienh nyei faan daaih gorngv, ei nzengc ninh nyei eix. Janx-Meigaa nyei, se gorngv mbuo faan ei Janx-Meigaa nyei nor, ninh gorngv, oix zuqc zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Tin-Hungh oix mbuo nyiemc ninh zoux mbuo nyei Ziouv orqc. Nyiemc ninh zoux mbuo nyei Hungh. Se gorngv hnangv ninh benx mbuo nyei Hungh nor, ninh gorngv hnangv naaic mbuo zuqc muangx. Liuz nzunc aeqv, ninh gorngv zoux horpc ninh nyei hnyouv. Hnangv naaic se dongh ninh oix mbuo zoux nyei gong. Janx-Meigaa waac heuc righteousness, fai zoux horpc nyei gong, se dongh da'yietv, mbuo haih guangc zuiz duqv bun mienh naaiv diuh jauv naaiv orqc. Aqc duqv dingc bun mbuo orqc, mv baac se gorngv hnangv mbuo mv dungx dingc, mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz nzamc jienv gorngv yie guangc zuiz bun laanh mienh. Ziouv oix tengx meih guangc zuiz bun yie, yie mv longc ninh zuiz guangc zuiz bun yie. Mv gunv gorngv dauh mienh zoux ndongc haaix doqc bun mbuo, mv baac se gorngv mbuo mv dingh liouh nyei, mbuo hnangv naaic zoux jienv mingh nor, naaic dorngx nyei zunc jienv mingh orqc, lorz jienv mingh, mbuo hnangv naaic zoux jienv mingh, maaih norm hnoi mbuo za'gengh haih guangc duqv laanh mienh nyei zuiz ndutv. Mbuo mv dorh daaih jangx aqv. Jangx taux zanc mienh mv zoux bun mbuo hnyouv mun aqv. Aamen. Liuz aengx caux nduov gorngv waac orn mienh nyei hnyouv lo haaix, tengx mienh lo haaix, deix naaiv yietc zungv naaiv mbuo zoux longx nyei jauv, Tin-Hungh gorngv horpc zoux nyei jauv, laanh orn laanh nyei hnyouv lo haaix orqc. Dongh deix naaiv benx zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo hnangv nor zoux naaiv ninh haiz a'hneiv aqv. Nduov, aav dangh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo mangc gaax, ih hnyangx, nduov dih hnyangx naaiv 2024 naaiv orqc, 25 naaiv, 2025 naaiv mangc gaax Tin-Hungh oix bun mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, ninh oix bun mbuo zunc lorz norm dorngx, tiuv norm dorngx. M'nziex maaih deix mbuo hnangv Janx-Meigaa waac gorngv, we're not good listener. We need to become a better listener. Fai mbuo mv haih muangx waac, nduov, mienh gorngv haaix nyungc yaac baac mbuo muangx naaic mbuo haiz qiex nyei, mv baac mbuo mv mv haiz waac nyungc sic wuov, fai mbuo mv haiz ninh nyei meaning oc, ninh nyei eix leiz. Liuz mbuo haiz qiex nyei, haiz waac nyei, mv baac mbuo mv bieqc hnyouv taux ninh nyei eix leiz. Liuz mbuo caux mienh gorngv waac gorngv mv baeqc. Mienh gorngv yietc nyungc, mbuo gorngv yietc nyungc, mienh gorngv yietc nyungc, mbuo gorngv yietc nyungc, duqv dauh gorngv caeng, duqv dauh gorngv inx, duqv dauh gorngv maiv baeqc, duqv dauh gorngv zorng, duqv dauh gorngv horngz lo haaix oc. Liuz mbuo nziex Tin-Hungh oix bun mbuo hoqc benx haih muangx waac nyei mienh. Mienh gorngv mbuo sekv-sekv nyei muangx, ganh mbuo gorngv nyungc. Muangx liuz mbuo dorh daaih hnamv liuz mbuo mangc dau fai hnangv nor nyungc wuov. Maaih deix naaic, maaih deix youc nziex Tin-Hungh oix mbuo guangc nyungc baav ga'naaiv, haaix nyungc, haaix nyungc yaac baac, dongh wuov mv horpc ninh nyei hnyouv deix wuov oc, ninh oix mbuo guangc fai. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo buatc gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei nza'hmien buonc, ndau wuov ninh oix bun mbuo henv faaux yiem norm dorngx oc. Liuz jiex mingh, Tin-Hungh oix bun mbuo zunc lorz laanh hnamv laanh, laanh ceix laanh nyei jauv. Next one. Laanh hnamv laanh, laanh ceix laanh nyei jauv. Mbuo mangc gaax Lomaa Ging-Sou oc. Ging-Sou nyei waac gorngv, laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh funx mienh gauh longx, gauh longx ganh. Zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nyei muoz-doic nor. Ok. Tin-Hungh oix bun mbuo daa cien, laanh zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh tengx laanh daux gaux, laanh gorngv waac orn laanh nyei hnyouv lo haaix diuc jauv naaiv. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mv baan nor, mbuo gomx deix mv baan, yiem yie mbuo caux jienv mbuo mv baan naaiv nor, ih zanc naaiv mbuo nyei guanh faix nyei naaiv se buatc maaih horpc yiem doic nyei jauv laanh hnamv laanh camv nyei. Mv baac se gorngv hnangv domh cuotv, cuotv yietv hlo faaux nor, ndongc haaix ninh maaih guanh caux guanh mv horpc doic. Wuov guanh gorngv wuov guanh, wuov guanh gorngv wuov guanh, meih mbuox duqv yie, mbuox duqv meih. Cuotv yietv hlo naaic ninh ndongc haaix maaih hnangv nor oc. Mv baac yie oix bun mbuo nyei guanh naaiv faix nyei, mbuo jiez gorn hnangv nor, nduov laanh lorz qangx, zunc lorz jienv mingh zoux longx bun laanh, laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh tengx laanh, daa jienv cien mingh liuz, mv gunv gorngv mbuo cuotv lomh haaix hlo ndongc haaix camv yaac baac, mbuo maaih diuc jauv yiem mbuo mbu'ndongx nyuonh. Deix sai aamen. Nduov, hnangv naaic, 2025 naaiv, Tin-Hungh oix bun mbuo zunc buo diuc jauv. Da'yietv, jiu-baang gapv zunv mbuo zunc lorz gaengh sienx nyei mienh daaih sienx Tin-Hungh. Mbuo zuqc siev duqv qaqv, siev duqv ziangh hoc, siev duqv zinh, siev duqv nyaanh, lorz deix mienh daaih sienx Tin-Hungh oc. Weic zuqc naaiv jienv jiex hnangv, maiv hiuv ga'jien naaiv. Mbuo maaiz duqv biauv hlo gorx, maaiz duqv dorngx zoux cuotv hlo gorx, Tin-Hungh yaac a'hneiv. Mbuo lorz duqv yietc dauh mienh sienx Tin-Hungh, ninh a'hneiv mi'aqv. Aamen. Hnangv naaic mbuo nyei mouz deic zuqc mangc norm dorngx ga'jien jiex, maaih dorngx zoux leiz-baaix, maaih biauv yiem lo haaix. Se gorngv hnangv mbuo nyei nyaanh mbuo longc nzengc mingh, mbuo sau duqv dorngx yiem mbuo mingh yiem wuov ndau parking lot fai yiem ndau ninh mbuo nyei สนามบาล fai haaix ndau zoux leiz-baaix yaac duqv. Da'faanh mbuo dongh hnyouv hnangv. Yesu nyei ziangh hoc wuov ninh mv maaih biauv, ninh mingh ndau lomc ndau, ndau wuov ndeic ndau jauv lo haaix mingh zunh doz mingh gapv zunv doic yiem wuov zeiv. Aamen. Hnangv naaic mbuo nyei hnyouv gapv zunv nyei hnyouv, dongh hnyouv dongh eix nyei jauv naaiv gauh longc jienv jiex. Liuz lorz mienh sienx ninh naaiv gauh jienv jiex maaih biauv, gauh jaaix jiex yietc zungv. Ndau wuov naaic se da'yietv oc. Da'nyeic aeqv, ndau wuov mbuo oix zuqc lorz zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Haaix nyungc yaac baac mbuo nyei nza'hmien buonc naaiv ninh gorngv norm dorngx naaiv mbuo zuqc tiuv. Hnangv naaic mbuo zuqc ndau wuov zunc jienv mingh, tov Tin-Hungh bun qaqv mbuo daaih liuz mbuo zuqc zorc, tov Tin-Hungh zorc mbuo, mbuo zuqc ei ninh liuz yietc hnoi tiuv deix, yietc hnoi tiuv deix, yietc hnoi tiuv deix nyei wuov oc. Liuz ndau wuov dieh taux ndau wuov 2026 wuov hnyangx, mbuo mangc gaax gaang gorngv, o, 2025 wuov hnyangx yie mangc jienv zoux norm dorngx lingh zeiz gengh tiuv mi'aqv. Se gorngv hnangv 2025 hnyangx naaiv Tin-Hungh heuc meih ndau wuov guangc wuov laanh mienh nyei zuiz oc, meih haih qiex jiez gorn ndongc haaix hnangv nor haih guangc, bueix njormh yaac buatc, haaix zanc yaac jangx taux hnyouv mun jienv yiem. Mv baac se gorngv hnangv meih dingh liouh nyei guangc, taux 2026 hnyangx longx mi'aqv, nzunc mv jangx taux ninh aqv. Oc, Ndau wuov se gorngv hnangv Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc guangc yaac fai zuqc guangc in fai zuqc guangc diuv fai zuqc guangc hemx mienh nyei jauv fai zuqc guangc ndouv zinh fai zuqc guangc hienx auv hienx nqox fai zuqc guangc haaix nyungc yaac baac, da'faanh Tin-Hungh heuc mbuo guangc wuov, mbuo ganh mbuo hiuv duqv mbuo zoux mv duqv, mv baac mbuo tov Tin-Hungh bun qaqv mbuo daaih. Liuz mbuo yietc hnoi zoux deix, yietc hnoi zoux deix, yietc hnoi zoux deix, maaih norm hnoi mbuo ziouc duqv hingh hnangv ninh oix bun mbuo duqv hingh wuov. Aamen. Liuz nqa'haav laai hnangv jangx gorngv nor, zunc lorz zoux daav cen nyei jauv, laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh goux laanh, laanh tengx laanh. Diuc jauv naaiv jienv haic, mbuo zuqc nduov mangc jienv deix buo nyungc. Mbuo tov Tin-Hungh oc, dangh mbuo daux gaux mbuo tov Tin-Hungh, mbuo ganh tov mbuo ganh nza'hmien buonc, tov Tin-Hungh bun mbuo mangc gaax dongh haaix norm dorngx ninh oix meih mbuo tiuv wuov. Yie yaac zuqc fih hnangv nyei, zoux fih hnangv nyei. Ok, aamen.